Number 241. Kachishat akha khani sāki. Sunday School kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Hina ngasoda yaruili theingasakli kala invite kasāna, kaje rākhara Tuesday, tarik 19, hithang hi Church Leaders and Ukhrul Town Prayer Warriors hina fasting ishi church li sākida leidalei. Chieina ngathor pung kandava shaomike pung exact program chi matheiranghaokida mahāngnarthuka 7:30 to 8 chiriva haophok phungra chi yaruili ningkhangatei ringphāda thāda chi hāngmingai. Chieina yaonao katongali welcome sāda khaleina, rāzangmi khavai, seihā sāngarum khavai, kala manglāwui zatkhangli thaochir khui khavai katongali invite kasāna. Arui atam chang hi Phungyo Men Society wui shong eina kachikathā kachishat leihaokida Thanmiwui khamayā khuilaga atam chi Women Society li midalei. Ningshilāka. Atam khamiwui vang ningshilāk haira. Phungyo Women Society wui member na kaji saikorali rākhara Wednesday date 20 ungtāda lei. Hili matailāk eina i Phungyo Women member na kaji saikorali thang zimiksho akha workshop sāngarum khavai kaji hi Executive Committee na thuklāk eina machuklaga langching kasāna. Matailāk eina hāngkhangai pava, ishi Phungyo Women member hi mi 500 khalānga. Kha atam kasāngkha haira ishi yarui saikora kakazip kaji hi pangda maleirarmana. Achiva mi kachungkha ayarwui einala shim rāpanlaga ithum chakmaila theingarumsa, ithum women li kashok kazangla ngasan ngarumlaga ithum kathāda sākha pheikar karvārakhala kajiwui pongli thuklāk eina machuk khangaina. Saklāk eina kasema program na. Hili DHP, Development of Human Potential, Reverend Doctor Tamthing Ruivanaona thānlaga, ashi staff mati kara, ithum hi phazā khuihailaga pung 10li program hi haophok khavai kasāna. Yarui saikorava nongpong machimara, pung 10 eina haophoklaga pung 5 eina tangda yarui program singkara, chiwui thili pāngshonda Executive Committee bing pung 4:30 vāshungda leadership training la phonda chili miki kaji kasāna. Chiwui vang eina saklāk eina langchin sākahaiya atam hili member khipākhana i marāka kaji kha masāmilu. Kha i member na chi concern leida khaleiya member kachivana kha rāmilāklu kaji hāngkhangaina. Ishi Executive Committee nala marārarmada khaleibingliva shim shimli zangvālaga ngahotara sāra. Rākada rānganākhui kahai saikorali miss masāngasakngaimana kaji hi chishatmi khangaina. Ningshilāk haira. Ringkaluiya ngathor, khorumshimli rāzangkahai nathum saikorali rimeithuida sokhami zimiksho sāngarok chi hāngngai. Ithumwui khokharum hi mathang mathang zatda khavai sāsa. Aja ithumli paokaphā hi, ishi church wui khayāshi khangayi yaokahoma Reverend Zaklei Kabingna khuirāmira. Haokaphok laali 260 hi sāngarumra, kala chi kupngashida haokaphok seihā hi Shimjawon Rakuina sāmira. Kala chi haokaphok seihā kupkahaiwui thili pastor wui atam leira. Ithumna haophok pāman khavai sāsa. Haokaphok laali KL number 260 hi choir na thānda, yarui saikorana khayākashi eina nganingkada sāngarumsa. sāsei. Seihā sāsei. Lukhamashan leikashina pemting eina nganaomichingda khaleiya Kasā Akhava reikhamataiya Varivara, namingli ningshida masot chigatda leiya. Nana zatrā kahai haptawui alungli ithum mi kachivali thanmi yangmilaga, aja zimiksho Khristana kathili phainai sailaga ringkhaluiya zimiksho khuirāmiluishitda, ithumna nali masotmi khavai, ningkashi mi khavai, kala khorum khavai nawui kathara shim hili rāzangngaira ko. Nawui lukhamashan leikashi chi rāzangkahai mi saikora mipha kachivawui tungli tāshungmilu. Ithum khangazanna mangai, nana mazangmiakha ithumna naming singda khorumlala seihā sālala arema sāra. Chiwui vang eina Proho nana zangmida kakhalat leilāk kahaiya khorum sākhavai naming singda seihā sāda ngakaoda leiya. Arui khokharum hili sharuk khuimikida khaleiya, thanmida khaleiya, seihā sāmikida khalei, Bible pāmikida khalei, kala masotlāk eina thanmida khalei, kala thanvāmi phukida khaleiwui tunglila nawui lukhamashan leikashi chi tāshungmilu. Matailāk eina ithumli nawui kharinga tui paokaphā khuirāmikida khalei yaokahomawui tungli nawui kazingramwui thangkhamei awor chi ngarumsangmida, ana matui kashok saikora chi nana ningyāng khaunga, kala nana matuingasakngaiya chānpao ngasākhavai chiwui vangla seihā sāya. Nganākhuikida khalei rāzangkahai ithum saikorawui tunglila wuklung khamong shoda, Proho tamchitheida khalei chi tuikhur akhamangla nganākhuida, ithumwui mirinli manglārinli pheikar akhamangla karkakhuiya atam ngasāki da chiwui vangla seihā sāda kapona. Program hi haophok haoga, mathang mathang eina zatvāda mangachang sangranglakha eina tangda nawui sokhami chiwui alungli ithum saikorali nana thanmi yangmiluishitlu da Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Amen. Huikhamiya Khristawui mingli hallelujah! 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 Ningshinai hithāda kazingla kateokha shaikhut sārala ithumli huikhamiya Proho Jishu Khristali khorum khavai shirling eina rākhami church wui mayuk eina ningkashi mida lei, Varivarawui sokhami saikorali kachungkha tārormiranu kala, malai malai jiyo. Ishiwui YouTube live stream eina yangda khalei, i foreign country la yangda khalei ko, India khu khu la ya, saikoralila ningshina ko, Varivarawui sokhami tāshungmiranu. Ithum kashinakha apong kathumwui vang seihā sāsei. Aja achonthang hapta, aja haptali peihaora jang, achonthang cham ishi member Timrawon Suirang, Awungshi Suirang, ithumwui leikashi Masoyang Suirangwui apreiva kashuirak eina kānthuihaowa ko. A hi Teinemwui einana, pastor la, deacon bingla, shimkhurla shirting eina rāmi kala, hili leida khalei Teinemwui yolabingla chungkha rā ko. Thāda ningshinai, shimkhurnala church li kala saikorali ningkashiwui azak chitheida lei ko, Varivarali ningkashi chi, chiwui azak. Shimkhur vang seihā sāmisei, naomayara somi pam akhamang ei, ishiwui choir member sāi ara. Avāva aniwui vang seihā sāmisei. Shimkhur malung lingda khalei atam hili jang. Chieina, kakhanang kakazābing vangla seihā sāmisei, ishi church, Doctor Manik, Sodon, Chiphang, kala ishiwui Sunday school ojā, Shimei John, kazāda sāngaira athumli jang, athum vang seihā sāmisei kateida, aming mamingsinra, kachungkha lei, kakhanang kakazā. Chiwui vang seihā sāmisei, saikorawui vang. Ithum rākahai lungla kazāda, Varivarali leishida, Varivarawui kakahao chi i sāra da kazālaga rākada lei ko. Nathum vang seihā sāra jang, kharai samphanglu. Khararnaobing chotsāda rākada khaleibing, Varivarawui sokhami tāshungmilu, seihā sāmilu ko. Chieina, China, kathum chiwui vang seihā sāra, kala yurwui vangla ithum seihā sāsa jo. Nathum theiser kahaina ishi 79th yurwui ningkhān declare kasā. Chang, we Independence Day la mayonhaira. Ithum yurwui vang seihā sāmichingsa. Pheikār khamathāda kārda lei nathum pao shāserhaira jong. Chiwui vang Varivarali ningshida masotmisa. Da chi khamatei sāra jo. Ina ponghailaga ithum saikora nganingkārlaga, aruina hāngkahai chiwui vang akhon shoklaga seihā sāsa jo, mass prayer aja jo, mati chiwui vang. Ina kupsang yao. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, nawui kakahao, nawui kakaso, nawui ningkachāng, nawui naongarā ithumna morei kayākha phungsālala, Khristawui ming singda, nali masot khami eina ngasoda, nali apong matiwui vang ngakaohaira kho. Aja ngathor shimkhur, church shimkhur akhana Proho nali ningshida masotmida lei. Shim semkhuida, nginkhavai shim semkhuida, nawui sokhami shānkhuida, ningkashi chi otsak eina Proho sāchitheida lei. Sailamlāk eina shimkhurwui tungli somilu, zatvākada khalei mirinli Khristali alung chizanlaga, athei khamatheiya shimkhur, Khristawui vang kharinga shimkhur ngasāngasakmilu. Shim chili pamda shimkhur chingri hairanu, Nui lukhamashan leikashi sokhamiwui lungli, Proho nali thukmeida, chuimeida, pakmeida theida, shimkhur hina Khongnai Luisai Church ramnaowui vang Khristawui kahora shākhi sāda thangthang okthuiranu, somilu shimkhurwui tungli. Chieina ngasoda ithum saikora kathi kasār ngaphangkahai shimkhur kachungkha lei, chiwui ngachaili achonthang cham Proho kānthuikahai, nana hi phāmeira da hokhuikahai azar ava, naongalāva, leikashi Atimrawon wui vang Varivara nali ningshida masotmi. Shimkhurnala church li ningkashiwui Proho otsak eina nali ningshida chitheida lei. Shimkhurwui tungli nawui sokhami tāshungmilu. Atimrawonna ringlaga malung nimlāk eina, sailamlāk eina Proho nali theida, nawui shākhi akha sāda ringchitheikahai mirin pheichon chi ithum saikora, shimkhur mang maningla, church la, ramnaola, ali kathei saikora ithum yunlāka, somilu. Ava nawui ngalemli rāhaira, ara ana nothākahaiya preigaharra, naomayara, shimkhurwui tungli, maknao chinao muinao zairaowui tungli nawui lukhamashan, nawui leikashi sokhami chingri kahai chi tāshungmilu. Nali ngavapmeida okthuiya kharinga shimkhur avava ngasālākranu, mipha avava ngasāranu. Khanang kazāda khalei saikorawui vangla Proho nali saikorawui ming mamingsinlala nali ngakaoda seihā sāhaira. Hili rākakā kachivala, khanang kazāda khalei, ngasheida khalei, kachot leida khalei saikorali khanong kharei Proho Jishu, nawui kharai pāng chi tangdamida kharai samphangranu, nawui ming tekmateivairanu. Somilu Proho. Athumli ngahānmida khalei doctor bing, nurse bing, sheba sāmida khalei shimkhur mipha kachiwui tunglila, Varivara nawui matakhak kahai kazingramwui sokhami pangshap chi tārormilu. Chieina ngasoda Naga yur, Nagaland for Christ kaji tuikui chili yangkāda, mashunrai, ningkhānrai ngararrāda khalei, hili aja rāshungda nana yangkhami nganaokhami vang ningshi. Tacham taram eina 79 kakashungwui ningkhān zimiksho Naga yur mayonhaira. Aja rāshungda thānmida khaleiya Ava T.H. Muivah, kala ali ngarenlaga Deputy Prime Minister, Deputy Ato Kilonser, yarui o, kala akhava kashura kharei kateo makhailākla saikorawui vang ningshiya. Yurna pheikar kakarwui lungli khamathā pheikar nawui kakahao athishurda karda khalei chiwui vang ningshiya. Aruila Proho mirin shongza, yurwui mirin shongza zatvākada khalei saikorali nana zangmida, nana thānmida, mangā vāngasakmilu, athei mathei ngasakmilu. Nana vāngasakngai apam chi vāshungchaoda nana thānvāmilu. Kathāna avā khararwui tungli, Proho mik mathing ngasakmilu, ning mathing ngasakmilu, khanā mathing ngasakmilu, phasāwui pangshapla ngarumsangmida, apreiva̱wuila so, tunglila somida, Proho kamsingri eina, okpeilāk eina, Proho okthui ngasakmilu. Hi ithum saikorawui kakahaona, seihā kasāna. Ngakaokahai saikora hi khokkha yangkasāda Khristawui mingli masot khami eina ngasoda seihā kasāna. Amen. Cho ningshi pamiro. Haophok seihā sāmikahai Avatharli ningshire, kala ishiwui Pastor Yaokhomalila ningshishiyai. Hithāda yaonaobingwui vang atam kathida seihā sākhami, ning ngateikhami, kapai ot maningmana. Atam kathida intercede sākhami chiwui vang ningshishiyai. Arui atam hi ithum matuimeiwui tuipam, kathara tui hi Themyarinwui eina khanganā samphangra, kala chiwui thili hanphut laa hi 57 tui sāngarumra, kala chi kupngashida ishiwui, ajawui matuimei Reverend Zaklei Kabingnao atam khuimiranu. Maron maronda atam khuimisei. Kharinga tui pāngarumsa. Psalms number 90, verse 10 to 12. Laa mashing 50 tuizā 10 eina haophoklaga 12 na tangda. Ithum mirin kum 70ya la phasā phāhaoda 80 ringpai. Chithālala chila chotchānga kala ringshiya. Athum thakta thuihaowa, ithumla yongthuihaowa. Nali khangacheewui pangshap chili nawui malung kakangwui khangachee athishurda khipāna machukvā khala? Chieina ithumna mirin shānkhuithei khavai tamchitheimilu. Chieina ithumna aworwui ning samphangra. Laa mashing 50 tuizā 10 eina haophoklaga 12 na tangda. Amen. Alala, Varivarāwui lukhamashan leikashi chi Khristali shitsanghaoda, iwuili rāshungmihaoda, khamakhāwa, morei kaphunga ina, nawui kharing kathara tui shākhi sākhavai nganinghaira. Ithumli rātamchitheimilu. Nawui sāvaimilu. Naming tekmateimeiranu. Arui atam pung hitharan, church wui yaohomchonme, Union Baptist Church, UBC li matuira, Proho awui tunglila, nawui manglāwui thao chi neomida, ana matui kashok kachiva, rākada khalei miphu kachiwui vang manglārinwui pheikar karkakhui atam masāngasakmilu, somilu. Saikora kharinga atam kachida ithumli ngarummida khaleiya Jishu Khristawui mingli ningshida masotmida seihā kasāna. Amen. Ishi church, Phungyo Baptist Church, zingkum 125 kakashung church haokaphok, Foundation Day ajakum mayonra ko. Kha ajakumva ishi da hairapta hāngmihaoga, association level eina mayonki kajina. Chi phaptāmilu. Chieina ishi mangwui program khuikakā ngathor thakmeida leisāra ko. Tang, chi ithum prepare sāsa. Khiwui vang, kharing matailāk kahai khiwui vang eina hithāda mayonra jiakha, aruihon shokda khalei thotchan ngapailaga leida lei ko. Church wui thotchan, association wui thotchan. Thotchan hi matailāk kahaina. Varivarana mikahai thotchan da history. Chieina church akhawui, association akhawui history khani maleipaimana. Akhamanga. Mathingrik eina lei. Chieina chi ithum nganingkhui khavai kasāna. Ishi church hi the first Baptist church in the state of Manipur for over 15 years, or maybe even 16 years. Chang, Awo William Pettigrew na Vareshi akha sāhailaga, manglāwui mikyan eina, manglāwui wuklung eina, manglāwui ningphanin eina, Khristawui kakahao rao missionary akha sāda hili khaungwui athei khamathei, otram khamathei, kazingram ngashanvālaga otram ungthu ko, preikhar. Khararchanna, history na. Ana otram zingkum 5 rāngda ungthuilaga Vareshi kasā 12 shoka. Ana kapangkhui kahaiya Hunphun khu, Ukhrul khu, hili Awungshi shimkhurli shichinlaga haokaphok chi September 29, 1901 thangon, ishāwongarā 12 rike, ngayirili. Chili Ukhrul Hunphunwui eina chiko, Hungphungwui eina kathum. List chi ishiwui lungwui monolith hili mathālāk eina kapisanghaida. Athumwui eina church haophoka kajina. Khiwui vang eina hina oldest church, yao, ava church khiwui vang eina Phungyo Baptist Church na sāhaokhala jiakha, Awo Pettigrew na 1901 September 29 thuikahai chili ana ishi church wui Phungyo Baptist Church, Varivarana kapangkhui kahai shimphung Phungyo hili ana pastor sāda zingkum 17 kasā chi ishi church mang ko. Tang, zingkum 15 lāngda church mang leikasā. Chiwui member chi ada Hungphungwui kathum chila zanga. Chiko. Maron maron eina church hi Manipur State li haophoklaga chiwui thili church mayāsangda association, convention da semkhui ko. Chi thotchanna. Chieina thotchan hi mathingrik eina, mamakhuila, mathingrik eina haikhavai hithāda mayonki kajina. Jishu marāranglakha eina tangda ithum khamakhuna Khristawui thikashura kazingram vāra. Ningkhamong maleilākla, chukkhara maleilākla, i Varivarāwui lukhamashan leikashi sokhami chi Khristawui manga eina samphanghaoda, ara iva morei kayākha phungsālala, Khristawui ngasākahaina kazingram vāra da shitkasang eina ithum Vareshi sāki kajina. Kala khamashunga thotchan chili ithum nganinglaga Vareshi sāki kajina. Mamalaisa, aja zimiksho kazingram, kazingram vākhavai shongfa zatdalei kho ithum. Nana ningchānglapai, maningchānglapai. Kha Vareshinao, Vareshinao ithumbing hiva kazingram vākhavai shongfa zatda khaleina. Okathui hiva kharamna. Kashina kawui vang ithum la okathuina. Kha Vareshinao ithumbingva kazingram vāki kaji kho. Ithumwui kathara destination, atazan chi kazingram kho. Mamalaihaisa. Chang, chieina athang pāmiva, Bible pāmivana tharchā eina paira, Laa 50wui 10, 11, 12 chi. Chang. Khiwui vang eina ithum kazingram hiwui matangli machukra, pāra, tamra. Ina kasāngkha thuklāk eina mahāngva, hi hāngkhavai kachungkha lei kho, lairik pho hili rik biyai de kho, heaven wui matangli. Chang. Bible lila kazingram kachungkha refer sāi de. Old Testament, New Testament. Jishuwui tamkachitheilila kazingramwui pongli kachungkha ana tamchithei. Ithum congregation hi thāda kazipkha, ithum tamchitheibing, ithumwui khangazan tungli chang, saklāk kahai akhava, bridging the gap. Yangzangda ithumli khararnaora, yaron ngarāra, chang middle age ngarumdalei. Doctor la zangdalei kho. Kemlāk kahai secular, MA kupkahai. Lairik kateokha tamkhui zangdalei kho. Hi preach sākhavai hi ithum vang very, very great challenge. Mapaimade. Chang, chieina ithum saikora tharzā eina, ngariri kahaina ithum kazingramwui pongli kateokha machukrumsa. Kathāda, Vareshi akha sāda, kazingram vāra kaji miyur sāda ringra. Aruiva Vareshi makhaningbing vang mazangvai da. Ina aja message mi chi. Vareshi sākahai ithumbingwui vang. Dailāk kahaina. Hi matai kachangkhat kaji. I zangda ithumli kasakmida khalei, tamchitheida khalei kho. Ithum saikora khari khanao atamwui tui kho. Thiserra. Pivāserra kho. Atam cham itao Soyangshi preiwui vang ithum seihā, shimkhur vang seihā sā, shokkahai otshot chi. Vāna zat yāmguili phāmilaga, shakei leikashiva sāda, vānarake, harlake, furake. Vānawui vangda zat phāmilaga apita haino. Kazam leira. Kabibi khalei. Atam chāda Timrawongli pita kahai chili matheithuda makankhui leishino. Ithum mirin sākho. Kashuirak. Ithum a thāda, kala ithumwui mangāli thuikahaibing thāda, khisāna sāngda kazai, khisāna kashuirak eina kānkathui lei. Kha ithum khari khanao atamwui tui thangkha thangkha thiserra, pivāserra. Chithākha maina kazingramli ithum vākhavai chikathāthā otshot rāshokra. Vareshi ithumbingwui vanga kathi kaho hi sokhami ngasoda. Kazingram vākhavai event atam sāyo, ipi vākhareuda. Chang. Chieina Bible na rāhāng. Kazingram vākhavai ithum thangthang ringki kajina. Vareshi ithum, Khristali ngasunkahai ithum, zangkahai ithumva, kazingram vāki kajina. Ithumwui shongza hiva kazingram vākhavai zatda khaleina. Kazingramwui pongli ithumna tithe sālāk eina, mapung phālāk eina ithum theisa, tamkhuisa. Chikha, Revelation 21 and 22. Phongkhami makatā kahai makatā khani chi pāmi. Revelation hi lairik saknai, saknai jong. Khisātābing mapārengde. Kha hi kho. Bible tui, ithumwui Prohona ngashitmikahai, phongkhami tui kapā, sokhami sāra kho. Chieina achiva challenge sāngai kajina. Ashama makānhuirangakha, pung 12 matāranglakha, phongkhami lairik hi pāser kajila, or at least chapter 21, 22 chi kapāmira. Kazingramwui pongli tharzā eina tamchitheidalei kho. Kachithāthā mina kazingram zangra. Kharingawui lairik chili khipāwui ming kapisangra. Kachithāthā mina kakhane kathi, meifa ngo chi vāra, kapihaidalei kho. Khristali zangkahaiya, Varivarāwui mirin, kakhao mirinli kharinga, morei kayākha phungsālala, makashung sālala, Khristali zangkahaiya akachanga Vareshibing kazingram zangra. Na morei kayākha sāsāla, nana kaphā khayā mirin kayākha ringrala, Khristali mazangakha, kala kakapikbing, phokaphābing, mewor kasābing, laima kashonbing, khali kasi kasābing, Vareshina da aming mang eina sālaga otsakliva, ngateihāng eina mavareshibing va Book of Life, kharinga lairik chili makapisangra ji kho. Ithum khari khanao tuina. Statistics athishurda ringda khalei ithum thisera. Thisera. Nala ila thira kho. Arui ina hili pangshap shoklāk eina matuida lei jaos. Phasāwui pangshap eina jaos. Kha i aram kashin shoka i thipaide. I kathiwui kanda kong kashao mamatakhak haira. Shokpai jidara. Matakhak haina. Nala ila thira. Kashuilāk haina. Kha i hāngok. I kazingram vāra. Iva kazingram vāra. Khiwuivang, iwui kathem thangkhamei vang maning kho. Kha Varivarāwui lukhamashan leikashi sokhami chi hak matainai, chui matainai, pak matai, thuka. Awui kakahao akha chi i sāyo. Jishuli khuisanglu. Jishuli shitsanglu. Chithākha na katang makhavai kharing samphangra. John 3:16. Chino. Eina Bible la kahāng, iwui lāng sokhavai mangasāthuiwo. Jishu Khristali shitsanghaoda Varivarāwui lukhamashan leikashi huikhami chi iwuili rāshunghaowa. Chiwuivang eina i kahui samphangra kajina. Kha ithum ringda leilakha, kashuirak khi rāshokni khala matheimana kho. Kasāng khalei. Achikum mang machuk yangsa, phaning kachung yangsa. Thuikahai zingkum, ara tangkhai rāngra ja. Phei kachāng rai. Ili mi kayākha kashuirak eina theido to. Ha? Iramnao. Thāda chak katei bai sāsa. Iramnao chi Tangkhulnao. Kashiva, kashiva da. Kayākha kānthuida kashuirak eina. Kathi hon kasābing va jihaisai. Kha kashuirak eina kayākha theida. Mathiran putang ji. Zingkum 20, 17, 24, 40. Ya, aja phākahai rāte. Ningai khavā kachungkha samphang kho. Chino, Bible li hāngngai jina. Solomon awungana hāshokne, Ecclesiastes 9:12 chili. People can never predict when hard times might come. Like fish in a net or birds in a trap, people are caught by sudden tragedy. Thāna hithāda profound sālāk chi, kakhalatta eina hānghaida lei no. Chālāk eina. Chiva, kacham mina awui atam matheimana. Khai mankahai thāda, kala khalenli vānao mankahai thāda, kala kashi atam kashuirak eina mibingli kharā tharan khalenli manhaowa. Khalenli khaman, khalenli khaina khaman. Vānaona, shakei or sāyurna khalenli vāmankahai chang. Kathi atam rākahai, sākazā atam rākahai, kala kashi atam rākahai, mahāngrarmada. Aja ningcham ishiwui assistant choir director, kazing kashi no. Nimra, Pettigrew College mi tākha no. Awui scooty eina ya. Tāher sanghaida helmet da masang. Accident shokhaoda. Khuksao sāzi kara rai ta chi kada. Just example akhana. Chiyākha shipai da. Kashuira kan kathira jidani. Chang. Kathi kaho, kala shat kaho hi, khikha hāngkhamathin maleida, warning maleida, rāshok ho. Shokda lei. Thāda hi emphasize sāda lei ko, ithumwui mirin hi, ithum hi paida makhuipai china. Isacna haokaphok 27:2li thāda hāngda. Isacna kahāng, yanglu, i sārhaira. Katharan khini khala matheimana. Kharara, thangkhameiya, Vareli katheiya, Vareli khangachee Isaac matheimana jida. Katharan khini khala. Nawui vangla, iwui vangla chi papam no. Sārhaira pai, yaronra pai, nganuida leira pai. Matheimana. Katharanla i khanao khaksui suini khala matheimana ko. Na katharan khaksui suini khala, khanao khaksui suini khala matheimana ko. Ithumwui mirin chithāi o. Rai khavā, shipai lo, shipai pa jiva, zang, i thira, kaji honlaga vai, athumna. Nongmei thira kamlo kai jang. Expect sā jida. Doctor bingna yanglaga, as, kazā them sāpailui, four stage cancer na. Sāpaimana. Thihaora da kahon lei, yang. Lei. Kha, shipai pa jida. Kazāt kashi kazā da thihaora da kahon pa jida. Ithum akham de. Ithumna khreva, i mathimana ji. Yang kasārnao, ngahāhālaga khararnaona thira. Khanganuinaona thira hai lei ho. Ina mamalailākmana ishi Reverend Thanmi. Pastor sāsai. Ishi khanukli leida khalei shim. Avā kharar hoi, avā yang. Thiluikhamei naomayara. A hi kazā sāngakai no. Atam akhali, awui vang, Iringkolwui shimli seihā sāmiyo. Doctor Aryo ini, I'm sorry. Justice Shishak. Ini khani chi ringphangda seihā, ini khani sāmi jino. Ini khani seihā sā chi, ngateiyo. Yang. Ava shitkasang thāda, ava Bible hili pheisin sākha, ai, atamla rāhaira, khangchikolangaina, chieina khuithuimihaolu. Chothaina sākho, seihā sākho. Shitkasang akha seihā sāki ithum Vareshila seihā sā chi teokhangatei paikho. Ila awui chi affirm sāi, mayāchao. Kha ina seihā sāli, chiya phaningungda, ina seihā sāli, khararnao aman sāke. Avā khararli okpeng su. Proho Jishuna raimishap da seihā sākhui. Atamla kasei sāmilu, khararnao leikha lumei, shim. Ithum ning hake. Kha nui kapting eina maimilu. A hi, chiwui eina zingkum khani kathum ringda fu jida. Pastor Thanmina awui kakazāli seihā zangsāmi mi jida. Rang? Kazāda leida, khongngai omo. Pastor Thanmili leikashi chi. Ana. Laga Pastor Thanmi thira haida. 2018 li kānpheoda Pastor Thanni. Ishāvā kharar chi yangkahao leikha 2019 December li thinaoda. Point hāngda khaleipa va, atam hi mahāngrar jida. Ngā kajipa china okpaimei ya. Mathimara da kangsingren khaleibingna thikahai ngā jida. China o, Bible na hi mathālāk eina ithumli tamchitheida khaleina. Tang. Chieina, ithumwui mirin hiva, athang Bible pāmidana, tharan pāmihai kho. Pāmihai chi. Psalm 90 hi, laa kapi kasang 90 hi Moses hi rarmeithui kaji laa akhana. Chang, hili hānghaida khalei main theme, tuikui message pava, Varivarāwui katang makhavai pangshap da sākhavai Varivarā sāda. Mikumo ithumwui khangazan, chang, makashap khani chi ithumli phaptāngasakshino. Ithumwui mirin hiva okathuili kashina khawui vang okathuina. Varivarāna mayāda zingkum 7 okthuingasakhai kachila phālāk kahaina. 80 pa khala phālāka. Kha, chida, kachot kachāng ngaphanglaga athumna pivāhaowa. Kashina khamang. Mosesna chi phaptā jida. Varivarāli katheiya kathāna, kapangkhui kahaiya Varivarāwui otram khangatha akha sāda. Chieina Mosesna seihā sāda khaleipala, laawui 92 chi, Psalm 90:12 chi, seihā kasā, "Teach us to number our days and recognize how few they are. Help us to spend time as we should." Iramtui, Tangkhul tui eina pākha, chieina ithumwui mirin shānkhuithei khavai tamchitheimilu. Chieina ithumna aworwui ning samphangra. Varivarā ithumli tamchitheimilu, ithumwui mirin kashi, shilāk kahai mirin hi. Varivarāwui katang makhavai mirin chi compare sākha ithum mirinla khikha maningla, chang, zingkum 100ra, 90ra, khikha maningla. Chieina atam chālāk eina mirin hi, shilāk kahai mirin hi shānkhuithei khavai ithumli thangkhamei chi milu, awor chi milu. Atam shichintheilāk eina shichinda okthuiki. Da Mosesna seihā sāno. Ithum saikorawui vang. Ya. Pastor. Verse kharinga pastor akhawui ngasotnao. Ngasotnaopa hina Bible verse literally awui mirinli ringchino. Shepshi pastor akhawui khararchan. Awui ngasotpa hi zingkum 60 kakashungli ani hi mashitta awui office li vāzangi ji, pastor pa hi. Chieina ava impress sākahaino, awui mirin kharing chi. Awui office li zingkum 60 lāngkahai ngasotnaopa hi Bible verse, laa 90wui 12 mirinli ringlāk chi. Vāchieina awui phakrangli blackboard, chalkboard hailaga chungkha thānzanghai sai cho. Chieina pastor pa hi vā matakhak hao. Ngahān hi khiwuivang khala, nawui chalkboard hi, blackboard hi thānzanghai chi. Varivarana ngashitmikahai lei. Ana mayāmikha, i zingkum 70 okthuira, 70 makārange. Kha katonga thānzanghai chi, 70 eina thānzanghaina. Ithang kachida office kāhāda i avava moda. Iwui mirin kānthui kaja atam nganāya chi. A hi 60 kharāngai sāda. Zingkum 70 kākha i thānzangluira, motra. Ili Varivarana masā kasā mirin chi i thangthang ringla, Varivarali theida sokhami shānkhuiya. Chi cho. China. Ithumwui mirin hiva kashina khawui vang okathuili kharāna. Ithum Varivarawui thangkhamei, Thangkhamei, thangmet chi, atam shichin katheiya. Thangmeilāk eina ithumli mikahai atam chi shichin khavai ithum okthuiki kajina. Thangthang okthuida khalei hi, Psalm 90 na, Moses na tamchitheida khaleipa, arui aruiwui vang maphaningra. Anao ramshong, katang makhavai mirin, kazingramwui vang phaningra jina. Chi implication na. Nao ithum kasāngkhara, arui sākhui thāra, aruiwui vang chi leida, naodawui vang machukki jira. Ningra. Chieina ithum Varivarali awui thangmet chi pokhuilaga ringki kajina. Atam singkathei. Awui athishurda, awui ningkachāng athishurda, atam singtheilāk eina okthuiki kajina. Chieina Paulna tharzā eina ithumli tamchithei, kasatsangmihaida, Ephesians 5 wui 15, 16 chili. Now, be very careful then how you live, not as unwise, but as wise, making the most of every opportunity, because the days are evil. Nima, iram tuina pākha. Chieina nathumna kathāda ringda leikhala da ngasharlu. Mangkhama mibing mathāda thangkhamei mibing thāda okthuilu. Chāda samkaphang atam chi mathāda singkhuilu. Kaje hi makaphā atamna. Makaphā atamla kho jang? Okthuiyava. Makaphā pamna, kaphāra kachungkha lei. Kha makaphā pam, makaphā atam, ithum mashungda leihaoda, maphangda leihaoda, ithum Varivarali thangmet chi pokhuilaga, Khristana ringluikahai chi pangshap, manglāwui pangshap eina ithum ringki kajina. Thangmet chi awui eina kajina, atam shichin katheiya ngasāki kajina. Chi thangkhameiya no, Khristali zangkahaibing chithāi. Na i kathāda okthuili do, ringli do? Kazingram vāki kaji kho ithumva. Kazingramli vāki kaji ithumbing. Kazingramli vāzangkhavaiwui atam chi arui kathāda na i ringli? Kazingram shanvālaga maringli do? Varivarawui sāngasakngai athishurda ringli ka, ka iwui ringngai athishurda ringli? Priority va Varivara kho, Khrista kho. Ya? Kathāda ringli okthuili chi awuili khalei kho. Ithum khi khararchan kapili do? Ava avā, awo ayi sāda, khararnaobing, yaron ngarābing, nana ningchānglapai, maningchānglapai, ithum hi khararchan kapida leida. You are writing a story. What are you going to leave behind? What legacy are you going to leave behind? Vareshi ithumbingva Jishu Khristali alung chizamlaga kharingwui, Khristali mangāli thānngasaklaga kharingwui mirin khararchan ithum haimi kaji kho. Varivarāwui kakhao chi chi kho. Khi khararchan haimishi? Ya? Iwui mirinli thangthang okthuivāda khaleili khi Varivarāna shokngasakngai, khi mirin ringngasakngai? Kala chi ungshungkhavai na i arui aja khi sāra? Varivarāna mikahai atam chi thangkhamei eina singkhuiki kajina. Makakatanga otsak acham aram masākhangai chi masāki kajina. Varivarāna kakhao chi ithum sāki kajina. Ithumwui mirin hi shaokada ithum atam hi saklāk eina khuilaga, Varivarāna mida khalei sokhami atam hi chālāk eina singkhui katheiya avāva ngasāsa, khamathā khararchan haimisa. Ithumwui mirin hi shi, ithum kazingram vāra. Chieina ithum kazingram vāki jihaoda, ithum kazingram kathā to, kathāra, kathā kaji ithum machukkhamachun sāpaimada. Thang kachida. Ina hi khangarānli kateokha kapāli ili chi aja machukngasak kajina. Ithum Vareshi sālaga kazingram maphaninglāk kaji mangvā to, pāngna makhangkaro. Vareshi kasā chi, Vareshi jiakha kazingram aming eina shākha. Kazingram chi akachangana no, meifara akachangana, kha chi kazingramna. Kazingramli na i vā kajina, Vareshi sāda. Na Kala Vareshi sāda, i kazingram zangni ka mazangni khala machukhai kha, chiva very sorry jihaora. Chi maikashi ot ko. Vareshi sākha, khararnao pai, naoshinao pai, ithum saikora kazingram vāzangda 100%. Ngashitmi kahāngda. Mikumona ngashitmi kahāng maningda, kha kasā Varivarā. Ungshung vāshungda katheiya. Adamna mamasikhai okathui, thangmetna makhalap kahaiya. Tang chakana, space na makhalap kahaiya, Varivarāna ngashitmi kahaida. Jishu Khristali shitsanglaga kazingram vāra ko. Jishu amshana mama, ili shitsanglaga kazingram rāra ko nathum. Avāwui ngalemli rāpai ko machi. Chino. Chieina ithum Vareshi, Khristawui thikashura avava sāda mathor thuikhala, kazingram machuksei. Mashunna, kazingram mirin kathā sei. Chieina Revelation phongkhami, makatā kha, makatā khani chungpālu chi chiwui vang no. Kachungkha hāngkhavai lei ko. Kha kazingram chiakha makaphā makhayā makhalei pam ko. Ringkaphā, chingri kahai, leikashi, kathar, Varivarāli vāngayur pamki, khorumki kaja pam. Kachungkha description mida lei ko, kazingram kathāda khala kaji. Detail mahāngakha ungpāra. Ithum chili vāra. Chieina ithum thang kachida toilāk eina kazingram hi ithum ngashan vālaga arui Vareshi sāki. Sākha mapung phāmei do. Nana ina vāzangki kaji, kazingram chili, arui ithum manglāwui mikyan eina yangvālaga Varivarāna ithumli mikahai kharing kathara tui hi pālaga ithum okthuisi je, mangachei do, mangatei do, katei jao, khararchan hāngki. Khanao sāda jao. Laga ithum kachungkha thei Joni Eareckson Tada. Ana lairik akha kapi ko. Heaven, Your Real Home. Ana kapilui shi tine, chi revise sāda thāmeida kapilui. A hi 1967, zingkum 17 shikha eina leilaga, Vareshina, athletic sārākahai, pik pik rai rai jang. Ngalānao, pāda thālaga, shimkhur awui achonva, acheiva haida. Ani khani athum vāri yaklaga, ana hāng, ashiwui chithāda, maphaning kazakra i, tarali dive sāzanga. Tara khanem, nemchemli kahaili ngoksang jida. Chieina awui kuizang shilaga awui akhumren khamate, vertebrae chi sāzirlaga a hi paralyze sākahaina. Pheipāng khangachā mashichinpai tu wheelchair li a hi mirin chukda pamhaora jikahaina. Aruila ringdalei ko a hi. Zingkum 50da 50, 60da hi a hi wheelchair li pamrākahaina. Awui ngachang ngachat, maringkaphā, ning makatun, ningai khama, kakhā, kazāt, thāda, ningwui kazātda kazā. Depression, no? Shutuida ya. Awa. Iran dok thui kharai ri, ana kahāng. Kazingram chi machukvālaga i kharing chili, iwui vang ringkaphā khamathān, ningkharum kachungkha samphanga. Chiyo. Ana mi kachungkhali a hi Varivarāwui ngarānkhami athishurda, Romans 8:28 chili a pheisin sāko. Ili thāda shokngasak hi, i sokhami akha ngasāpai. A makhāmana. Ana kahāng, i kazingram akhama hapta khanaoli zingkum vāpai. Kha iwui atam, i kazingram vāra, kazingram kathāra kaji chi i mashan vālaga i ringa. Varivarāna ithumwui vang ngarānmikahai kazingram chi mashan vālaga i arui Vareshi sāi jina. Ya. Vareshi kakashunga, awui phipam, ali leida khalei awui phipam chili yaora ja. Chili sokhami shānkhuilaga Khristali zangda kakashunga Vareshi akha sāda ringda khaleina. Ithum thangthang Kazingram ngashanvā da arui ringki jiko. Nana arui kathāda ring, Vareshi kasāda. Kajiva athishurda kazingramli sāman samphangra da. Kala kazingram, kazing wungramnao sāthuihaoda arui na kathāda ringni do. Na i kazingram vā jidai, kazingramliva chingri kahai, leikashi, lumashan kathei, tharkhamatheng, yuikashi yangkashi mang vārui kaji, mili satkakharat mang leirui kaji, tharkhamatheng mang kaji. Ya, moreida mang vārui. Chili vāki kaji na i arui kathāda ringni do. Ngalānao sāda, yaronao sāda, awo sāda, ayi sāda, ani sāda, ava avā sāda, kathāda ringni do. Ichicha machuk yangsa. Tangkhamang mang vārui kaji, kahor. Zimik kachāng sirāwui kahor china mamungluimara. Varivarāwui kahor china munghaora, khamashung khangarong china munghaora. Kathai kachā mang vāluimara, chara matāluimara. Chili na i vā jino. Thākha arui na i kathāda ringni do. Kazing wungramnao ho, duma. Doubt masāsa, chi khiwui vang eina rao do. Kazing wungram zangki kaji, kazingram vāki kaji khiwui vang, Jishu Khristali shitkasang manga eina rao. Ithumva kazing wungramwui naona. Mamalailāksa. Kazingram vāki kaji ko, Vareshi ithumva. Kha question va ara. Na i kazing wungramnao thāda ringda leila? Okathui hi kashina kawui vang rāokathuina. Okathui hi ithumwui ram maningmana. Kazingram chi ithumwui ramna, ithumwui shimna. Nathum shālei, shāchinga, "This world is not my home." Okathui hi iwui ram kachang maningmana. Jim Reeves na popularize sāi, ithumva Jim Reeves na kapikada ningsāina. Kha Albert Brumley, a hi Oklahoma li rāzang ko, USA ishinao mayar eina, nao, arahā Oklahoma li pamdalei ko. Chiwui state chili a hi vat kashuva, cotton pick sālaga, rāzang na shimkhur khamatāla maningmana. Ana Vareshi sāda, vat chi phāzatlaga earn kasā a hi, ashi iwui hi mashapna. I Varivarāli i sheba sāda da a hi laa interest leijina. Chieina a hi rarkā mamānlaga laa vātamlaga a hi gospel music composer onngaina. Chieina a hi Shade Note, gospel music composer. Laa kaphei jida, laa shāchat kada kathida a hi. "I'll fly away, oh glory," majiva, chirān kakap ho. 1919 li kakap laana. "This world is not my home." 1919 li. Ana tui kapi mamānlaga music notes chila ana kap kajino. Ithum hi laa semlaga kapimilaga music kateina kapihai leida yang. Ava chiva shim ning jida. Music la ana kap, tui la ana kap jina. A hi 1905 li pharāi, 1977 li kānthuikahaina. Zingkum 72 rāokthuida. Awui mirinli kachot kachāng kachungkha ngapham. First World War la zang, Second World War la zang. Second World War marālala the Great Depression da US li kachot chāmrei rāda USA li. Chila thei jino. A mashā mirinla chotlāk eina okthui jina. Naoda a hi ngakum nganao tharukla nganao. Ana awui mirinli okathuili ngaphangkahai saikora hi machuklaga, awui vanga Jishu kazingram hili ngaheolaga hi ring jino. Chieina laa chiwui background chi jino. Laa chiwui tuikui khani chi, Jishuli shitkasang manga eina kazingram vākajihaoda kazingram mirin chi yaruili jino. Chieina okathuili i kashina kharā okathuina. I kazingram vāhaora kaji. Laa chi i nganuilakha Jim Reeves wui eina shāi. I nganuilakha thāda, "This world is not my home" da laanao chi sāung sāung jina. Ishāvāna ili, na missionary sāra ko. Rāla chi sā jen no. I kasat khami lei no. Arui mamrai ram. Chen la jang, ajing thorin. So kwe. La hi sāya thāda, hi zangao ko jo. Arui saikora. Thāda hi ini shuni lo. Room da sāsa. Khamathā la ko. Shepshi tuen sāhaowa. Shepshi tuen sāhaoda. Iram tuen kasā chi kateokha. Tammi chi sāhao yang. Hipai, hi sāchinghaoda hen sāhaowa. Thāda shākhi mikhavai na. Ithum Jishuli yangkāda, kazingram vāra kaji mirin chi ringsa. Okathui kashina kavang ko. Ithum leishingaroksa, katomngaroksa, khangkāngaroksa. Khristawui mai. This world is not my home, I'm just a passing through. Treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. Heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. I have a loving Savior just up in glory land. I don't expect to stop until I shake her hand. He's waiting for me in heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. Heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Just over in glory land, we'll live eternally. The saints on every hand are shouting victory. Their songs of sweetest praise drift back from heaven's door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. And I can't feel at home in this world anymore. So, when coming to Ishi yaokahoma hi tamchitheimangli maningla, guitar kasing laa kasāla ramsānao thāda ya. Ningshishire ishi pastor li. Ithum thangthangkha thira kaji hi makhangvāda tuina kaji maramli mathālāk eina matuimira. Kala Vareshinao kasā kazingramwui maramli mathālāk eina maikhaimira, kala kathāda vāzangkhavai sāra, ringra kaji maramlila kasirhaira, ningshishira. Ara ithumna kachigat khuikhavai sāsa. Kachigat hi ushersna ngashaimi mamānda leilaga, choir na nganingthānlaga 292 hi sāmiranu, yaruina pammisa. Kala chi kupngashida ishiwui kachigat seihā hi awopam, H A Wungnaopamna rāsāmiranu. Seihā sāsa. Ithum saikorali nganaokhamiya kazingramli khaleiya leikhamataiya Varivara. Mayara Jishu Khristana kathili phainai sāhailaga, lingkhaluiya zimiksho, Prohowui zimiksho, Sunday arui ngathor, Varivara ithum saikorali Proho nana, ithumwui wuklungli Proho nana singmida, Varivara nali khorumkhavai nawui kathara church hi thānnakhami vang rimeikapta ningkashi masot khamina. Matailāk eina Manipur Baptist Church Manglāwui avāva sāmida khaleiya Phungyo Pastor, Phungyo Baptist Church yaokahomana okathuili kharāwui katang makhavaiya mirinwui kharinga Varivarawui tui mathālāk eina tamchitheikahai saikora chi ithum mi avāvawui wuklungli khalshok ngasakmilu. Varivara, yaokahomawui tungli, kala awui shimkhurwui tungli, chili rāngda ireikānda leida khaleiya naongarā rāzāwui ara azā vāshungda Proho somilu. Varivara nawui sokhami, ithumwui wuklungli nawui lukhamashan leikashi manglā vāthā chi khalshokda ithum okthui vāka. Zatkahaiya zingkum kachāng hapta zimiksho saikorali Varivara mi kachiva̱li eina ngateingateida mikahaiya talent sokhami chi wuklung eina ngasoda chākkhuida, hanting hanai eina, theishirai eina, shikei eina, lupā eina chigatkahai hi Proho nana khuimida tharmathengmilu. Matailāk eina Varivara, nana ithum avāvali okathuilila okthui khangasakki, ithumli, avā wuklungli Proho nana manglā masangmiranglaga ithum khamasaili okthui, khamasaili leikasāna. Kha Varivara nana mikumo akha sādala okthui khangasakwui alungli, Proho ithumli, Varivara nawui mangāli tharsā eina semhailaga ithum morei kaphunga mi sāthuihaokida nawui mangāli tharda maokthuirarmana. O Varivara, ithumwui morei pheomilu. Kala nana ithumli okathuili chihorāhaodala okthuiwui alungli Prohona latkhala atam rārangkahai eina ithumwui wuklung ningyāng tongda Proho nawui ngasāngasakta Proho nana mayonmichinglu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Masotda khayāra khuikhangayiya Varivara, saikora hi nawui kaphaning eina Proho vaimilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Rumshun naona shākha khuimilu. Amen. Aja arui ngathor khokharumli sharuk khuimikahai nathum saikorali ningshishihaira. Choir la zangkahai ding chiya. Shitsanga, nathumwui manga eina rāzangkahai ithum saikorala sokhami atam sāya kaji hāngngai. Arui ithumwui program hi ngachang sanghaora. Ngachang kasangwui laa hi KL number 6 hi choir na thānda saikora khayākshi nganingkada sāngarumsa. Kala chikup ngashida ishiwui ngachang kasang hi ishi yaokahoma Reverend Zakle Kabingna ngachang sangmiranu. Saikorana nganingkada. Ina malaikahai akha mahāngda yo. Arui ina guitar kakhong chi. Ina khong kare lāko. Chi Achonsa Shimrah. Ishi women wui kathān kasā ngasā kakān thuire, kazingram laire. Awui memory, phaningvai sāda Achon Changshi, kala shimkhur, naongarā arāzābing. Ashina khami khocho. Yani ishi choir wui vāngne, choir bing tarākha eina guitar hi singlaga Khristawui vāng masot khami, shākhi khami, choir sāsei jo, ningshinai jo nathumli. Seihā sāi, seihā sāsei. Varivara nali ningshilāke, ithumwui vāng, nana kazingram ranmihaida lei. Ithumwui shim kachanga. Khristawui manga eina ithum katang makhavaiya mirin samphangda kazingramli tekhamateiya, kakashunga, mapung kaphā ram chili ithum vāsera. Khristali zangkahai ithum saikora. Khristali zangkahai ithum arui kazing wungramnao sāda okathuili nana mayāmida, retsingmikahai mirin lungli thangthang ringda, nawui vāng sālāke. Khrista maikakā mirin chi ithum ringke, ithumli somilu. Shongfa nguida zatda khalei avānao azare, khararnao san saikoralila, ithum Khristawui paokaphā chi shākhi mishap khavai ithum avavali shichinmilu. Ara ithum khokharum hi nana haokaphok eina thuilaga arui rāshungda chingri vari kupsang khamiwui vāng ningshiya. Ithumwui manglā chirchom ri eina, nawui kathara shimi eina ithum pheikar shokta, ithum nawui kahora, kakashunga khamakhuna kazing wungramnao avava sāda okthuike, somilu da nali ningkashi masot khami eina seihā kasāna. Ara Avā nawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui thānkhami, ngayurkhami, ngakuikhami chi ithumwui tungli leimichinglu. Amen.